Shalom, shalom, akim, am te beter malawan from GMS Suriname. Back with another quick lesson, you know. But before I start with this lesson, I want to give all praises and honors to Yahweh, Bahashem Yahushai, Bahashem Baruch Shalom. I want to give double honors to the elders and apostles of Great Millstone, men that are worthy of their double honors, and much love and salutations to the brothers out there that are teaching this word in truth and sincerity. Shalom, shalom. So today's lesson is going to go about the war between Pakistan and India, and at the same time, the war between Iran and Israel. You know, there are a few updates, you know, as the brothers have been teaching, as the brothers have been prophesying, this war will only escalate, you know. Things are not going back to normal as many people think they are. Things are never going back to normal. It will keep escalating and keep escalating and keep escalating. Like the lesson that I've made a few days before, there is no turning back, you know. It has already started. World War III has already started, and it will keep escalating until it reaches that nuclear level, you know. And when it reaches that nuclear level, then will our salvation come, you know. Because when the whole America is going to be destroyed, at that same time we are going to be beamed up, man. We're going to be saved, man. That's why when we see these things, we rejoice, you know, because it's just another big step towards our salvation that is right around the corner. You know, as you see this post, you know, I have a couple of posts. It shows you that anything can happen at any time, you know. And when two countries fight, if one country does something, the other country will always retaliate, you know. No one wants to be the loser. No one wants to be the coward, you know. So they will retaliate, even though most people hope or pray for a ceasefire or pray that things cool down. It won't happen like that. They will retaliate and things will keep escalating. But I'm gonna switch over to the Suriname language so that my people hear me, understand me, and understand this lesson. So shalom, shalom, brada nanga sisa, mi na brada Malawan fu GMS Suriname. Yu sabi, mi kon baka nanga wan quick lesson fu kon sori fa taki a sani tussen India nanga Pakistan, nanga a sani tussen Iran nanga Israel, a sani e tan escaleer, a sani no e stop. Yu sabi, a sani e tan escaleer, leki fa mi ben sori unu kba, leki fa den tra brada fu mi ben sori unu tu. Sabi toch, leki fa ala den profeet e sori unu, un bigin kba nanga a derde wereldoorlog. A no e drai go baka moro, het gaat alleen erger en erger en erger en erger worden. Yu sabi toch. Winsi omeni sma e begi ini den kerki oso fa taki ya, meki Zelensky nanga Trump abi vrede ini den ati, yu sabi toch. Putin abi vrede ini en ati gi Zelensky nanga den sani. A sani dati no e bestaan. Yu sabi toch, a moro yu sori kba fa taki un de ini wan ten fu war. Èn na war un abi fu war. Yu sabi toch. A ten fu vrede psa kba. Yu sabi toch. A ten fu pasensi psa kba. Yu sabi toch. A ten fu rust psa kba. Yu sabi toch, den heidenen srefi sabi de ini den moi rust tu, ini den libi, den elite libi. Den srefi e bigin den paniekerig now. Ma den sabi fa taki a yuru syatu. Yu sabi toch, ala man nownow den e voorbereiden, yu sabi toch, fu go ini a bigi feti. Yu sabi toch, na den simpel Israelite wan. Unu pipel baka, yu sabi toch, den tranga yesi pipel fu unu. E de so delusional, yu sabi toch. E denki fa taki ya, dingen gaan goed worden, Salakia, dingen gaan goed worden. Yu sabi toch, den uman e denki fa taki sani o kon bun baka. Terwijl den heidenen srefi, yu sabi toch, san ben bun now. Den srefi e voorbereid fu go ini a bigi feti, na den pipel fu unu san e pina. Den e luku fa taki ya, den gaan goed worden, mi o bow op ete nanga disi sani. Den heiden sa bow op kba. Den srefi e luku fa taki, no, bigin bai mi kado poti here, yu sabi toch, bigin suku wan vergunning, yu sabi toch, wan wapendrager worden nanga den sortu wan dati, wan dati. Te sma bigin broko ini mi oso, mi no man du niks. Ma wi fu don gi den gewoon. Yu sabi toch. Dati e sori kba fa taki den man sabi. Den man sabi, leki fa wi e taigi unu. Unu pipel, yu sabi toch, te mi e preach dya, yu sabi toch. A profesai san mi e profesai dya, na gi den heiden, yu sabi toch, na gi unu pipel, yu sabi toch. Alhoewel, e gelden gi den heiden tu. Maar a belangrijk melding a no gi den, yu sabi toch, want den na winsi san den du, den o go ini captivity. Den no man drai niks kon baka, yu sabi toch, ma gi unu pipel, Un no man repent ete, yu sabi toch. Un no man get saved ete, yu sabi toch. Wij hebben nog een keuze, yu sabi toch. Maar den ede na dati na, het is al vastgesteld. Winsi san den du, winsi den kon de fanowdu tapu den kindi, no, wel, keti o weri gi den neki, yu sabi toch, den o hari ston gi unu, yu sabi toch. Maar unu people, yu sabi toch, wan decision de ete fu meki, yu sabi toch, of you get saved of you get destroyed. Dati meki disi e gelden moro gi unu people. Maar mi o leisi a artikel go, yu sabi toch, was mi na tu artikel baka makandra of fo srefi, yu sabi toch, mi o leisi en gi unu, yu sabi toch. Dan mi o sori unu van taki a war disi toch, er komt geen stop eraan. Het gaat blijven escaleren. Kom leisi den artikel gi unu. IDF airstrikes fully disabled Yemen's main airport in Israel. The bombing follows a Houthi missile attack near Tel Aviv. Mi ben meki wan lesson fu disi kba toch. Di den Houthis ben seni wan missile go ini Israel. Yu sabi toch. Ai, den Houthis ben seni wan missile go tapu wan airport fu Israel. Maar a sani san den Houthis du na gewoon den man sutu en, ma a no kisi a airport. Na gewoon a fadon seisei drape na doti. Dan a drai drai pikin sani te a loktu sei even nomo. Neks, a sani no broko, gewoon antu sma kisi, sma kiri, no wan sma no dede. Maar disi e sori van taki wan kondre na furu fanowdu, leki fa Israel krasi now vernietig den Houthis. Den man na furu fanowdu. Yu sabi toch. Want den man, san den man ben du na even even nomo, neks no ben vernietig, no wan gebouw no ben panya, no wan neks. Ma kon un leisi luku san Israel du nanga den Houthis baka. Yu sabi toch, kon un luku. Kon un luku san Israel du. Israel airstrikes have fully disabled the international airport in Yemen's Houthi-controlled capital, Sanaa, and hit other targets, the Israel Defense Forces, IDF, announced on Tuesday. The IDF has launched a series of strikes on Houthi-controlled targets in Yemen following the rebels group ballistic missile attack on Ben Gurion International Airport near Tel Aviv on Sunday. The fighter jets struck and dismantled Houthi terrorist infrastructure at the main airport in Sanaa, fully disabling the airport, the IDF said. It added that several power stations and concrete plants were also targeted. Yes, yu toch. Den man, a no gewoon den man sutu misi. Den man panya omeni gebouw direct. Yu sabi toch, omeni gebouw den man panya. Ma kon un luku den foto fu san psa. Kon un luku san psa. Yu sabi, omeni people denki van taki na gewoon wan lawlaw sani. Kon un luku san den man du nanga airport fu den Houthis. Luku dya. Luku san den man du nanga a airport fu den Houthis. Luku dya. Den man, plane srefi den man sutu panya. Opo srefi a kans no, a sani no kisi kans fu opo, den man sutu en panya, koti afu direct. Yu sabi toch, wi e si toch. Den man vernietig sani, verdwaal. Yu sabi toch, den man no sutu misi leki fa den Houthis ben sutu misi. Want den Houthis, ma dan den man ben sutu misi. Want den man ben sutu tapu a airport fu Israel, a Ben Gurion, efu mi a ben bun. Ai, dan den man sutu gewoon misi, fadon seisei drape na doti, drai drai pikin sani. Ma luku san Israel du baka. Israel ratel a heri airport fu den man direct. Leki fa den man skrifi. IDF airstrikes fully disabled Yemen's main airport. Den man disable a heri airport. No wan plane no e kren, no wan plane no e saka. Yu sabi toch. En precies so. Wan war, wan full scale war nanga wan full scale invasion e bigin. Precies so. Yu sabi toch, wi o leisi ete wan artikel abra a sem tori disi. Israel strikes dozens of targets in Yemen. The air raid comes a day after Houthis missile attack on Ben Gurion. Yu si toch, a dei na en fosi den Houthis ben sutu, leki fa mi ben sori, den Houthis sutu wan missile go na Ben Gurion, ma a no vernietig neks, wantu sma kisi mankeri, a drai drai pikin sani. Yu sabi toch, baka wan dei, Israel ratel a heri airport fu den man direct, den man no teki kans. Israel has launched a series of airstrikes on Houthi-controlled targets in Yemen in retaliation for the rebel group's ballistic missile strike on Ben Gurion International Airport near Tel Aviv. Yu si toch. The Israel Defense Forces, IDF, said that around 20 fighter jets participated in Monday's operation. Yu si toch, dropping at least 50 munitions. Bij 50 bom den man sutu on dozens of targets, including the Hodeidah port complex and a concrete factory in Bajil. Yu e si toch. Dus den man no kon fu kon sutu misi leki fa sani den Houthis ben prei sutu misi. Want den Houthis na gewoon den man ben daag den man uit in model, e desi den man in model. Yu sabi toch, ma Israel sori den man fa taki luku no. Yu no abi den kanti, dan mi o sori yu taki mi abi den kanti fu du en. Den man panya heri airport direct. Nanga wan smenti fabriek den man panya. Ma kon luku a video fu san psa. Kon luku san psa, precies fu pipel san den ben tapu a gron drape. Kon luku san den pipel ben si. Want omeni sma reken fa taki na gewoon den man sutu wantu bom dati kba. Kon luku san den pipel ben si. Luku dya, disi na wan war. Kon san drape. Disi a no plei moro, disi na war, den man e war. Yu e si toch. Neti a sani de, a sani gersi nanga deiten. Neti a sani de. A sani gersi deiten. San drape. Kon luku a tra video. San ben psa na deiten srefi. Deiten nanga neti. Kon san dya. Gewoon plotseling. Wi e si toch. Disi e sori fa taki a sani disi a no fu plei plei moro. A sani disi a no fu plei plei. Disi na officially den man de in war, den man de aan de gang, yu sabi toch. A no wan terroristenaanval moro, na war den man e war. Yu e si toch. Disi e sori fa taki na war den man e war. Maar kon gwe na tori fu India nanga Pakistan pikinso, want omeni sma e denki fa taki a sani fu India nanga Pakistan, a sani kon kowru nanga disi nanga dati. Maar meki a bigin taigi un taki wan tu artikel fu den man dati srefi, den kon bigin go na en tapu. Kon bigin leisi a disi fosi. India strikes terrorist targets in Pakistan. Wi e leisi go moro fara. Islamabad has vowed retaliation at the most intense fighting in the years broke out between the nuclear-armed rivals. Yu e si toch. A sani kon, disi na moro intense san den man ben de fu a heri yari sinsi a sani bigin. Disi e sori fa taki a sani, a volume e krin, a sani e escaleer. Omeni sma no e bribi ete fa taki na wi e go na wan full scale derde wereldoorlog. Omeni sma no e bribi a tori ete. Maar disi e sori fa taki na pikin pikin a moro wan e skoifi den ston poti pap, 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 pap. Fosi denki na ala den kondre feti nanga makandra. Yu no man go no wan presi fu gi den gudu sma san denki fa taki, go a west, go a disi, go. Je gaat nergens kunnen gaan. Want ala sei feti o feti. En ala den airport srefi o shut down. Want te den man si wan bruya print vlieg psa abra den kondre, den man e sutu en panya direct. Yu sabi toch, dus yu no man go no wan presi. En a presi pe yu o de srefi gaat ook niet veilig zijn. Wan sma broko kon ini yu oso kon suku resources. Yu sabi toch, nanga protection. En efu yu na wan man san abi en bun, den man o kon suku a bun dati na yu, kon puru na yu anu. Yu sabi toch, ma wi o leisi go moro fara. India has launched Operation Sindoor, targeting what is called terrorist infrastructure in Pakistan and Pakistan-controlled part of Kashmir region in retaliation for a deadly terrorist attack in Barishan Valley. Yu e si toch, na fu di a sani sa tussen Pakistan nanga India pe den 26 people kon dede. Yu sabi toch, en omeni, mi srefi abi a bribi fa taki a sani dati ben de wan staged sani, yu sabi toch, a sani ben de wan setup. Soso fu a sani disi kan kon psa. Yu sabi toch, soso fu den man disi kan kon feti. Maar maakt niet uit fa a sani kon psa. Punt na den man e feti en punt na prophecy e vervul. Yu sabi toch. Fa a e vervul maakt niet uit, punt na a e vervul. En a moro belangrijk sani na taki a skrifi fa taki a o psa. En efu a psa werkelijk, dan yu sabi fa taki na tru. Na tru toch. A skrifi taki a o psa en a e psa. Na tru. Yu sabi toch. Wi o leisi go moro fara. Islamabad condemned the strikes as a heinous provocation and vowed retaliation. Na dati, dya yu e si kba. Dan a kaba. Yu e si toch. Islamabad condemned the strikes as a heinous provocation. Dus yu e suku mi, yu sabi toch, and vowed retaliation. Met andere woorden, den man beloof, den man seki anu kba fu taki san yu knepu sa. Yu kan bigin stel op, yere. Yu sabi toch, yu kan bigin stel op. A sani na wan ai gi wan ai, yu sabi toch, wan futu gi wan futu, yu sabi toch. Den man seti densrefi poti fu taki, yo, yu kan stel op. Wakti, no moo wakti. Yu kan kon seni wan lo missile strike kon ini mi kondre, dan niks gaat ervan komen. Gewoon yu e sutu bom kon ini mi kondre, e bosi wan lo gebouw, dan moet ik niets doen. Dan mi na buler toch. Yu sabi toch, dan mi na wan coward. En in wan woord, no wan man wani de wan loser, no wan man wani de wan coward. Ala den pikinpikin kondre wani opo den borsu fu taki, ei no, zo heb je me niet. Yu sabi toch. En vooral fa den tu kondre disi ala tu na nuclear armed kondre, yu sabi toch. Vooral fa ala tu abi nuclear bom. Den firi densrefi. Want efu yu abi wan nuclear bom, yu abi power. Wan nuclear bom na power. Yu sabi toch, want yu abi a power fu saksi wan heri kondre direct in één keer. Dati na power. Yu sabi toch. En fa den man abi en, den man e firi densrefi. Yu sabi toch, den man e daag densrefi uit. Yu sabi toch, e teki wan lo dondon kans. Ma a bun taki den man e teki den kans. Dati wani taki un o gwe dya moro fruku. Yu sabi toch. Kon leisi a tra artikel baka. An orange glow and big bang. How India's Operation Sindoor took out nine terror bases in Pakistan and Pak. Yu si toch. Luku dya, wan sowdati e inspecteer a gebouw san den man sutu panya. A Pakistan army soldier examines a building damaged during India's Operation Sindoor near Muzaffarabad, the capital of Pakistan occupied Kashmir. 2 weeks ago on April 22, yu si, den man taki abra tori baka. 2 weeks ago on April 22, terrorists emerged from the pine tree forest of the Barishan Meadow in South Kashmir's Pahalgam and gunned down 26 people. Yu si toch, shocking Indians and people across the world following that dastardly terrorist attack that targeted mostly tourists. Yu si toch. A sani disi trigger a sani. A pikin terroristen aanval disi trigger a heri war disi. Yu sabi toch, now den man e war. Now den man e bigin bombardeer makandra kba. India na eerste wan san teki a stap toch. Na eerste wan san hori den kaati. Bigin bom Pakistan. Sobun a man e bombardeer den kibri presi fu den terroristen. Den no sabi suma na den man fa. A sani no e klop toch. Disi e sori gewoon fu taki den man disi. Disi na gewoon a bigin fu wan bigi full scale war. Te langa langa den man o invade makandra nanga sowdati tapu a gron. Yu sabi toch. En un sabi taki a o kon so fara. Un sabi kba taki a o kon so fara. Yu sabi toch. Salakia. Un sabi kba taki a sani o kon so fara. Taki a o kon so fara fu taki den man o invade makandra. Yu sabi toch. Iran nanga Israel, den man srefi o invade makandra. Want den man na krosbei fu densrefi den man de. Yu sabi toch. En fosi yu denki, derde wereldoorlog breken uit tapu a heri grontapu. Yu sabi toch. En Sranan srefi o firi en. Un no reken fu taki un de dya, Sranan is een gezegend land. Un de te ini Atlantische Oceaan, kibri wan presi, neks no psa, a sani no e besta. Yu sabi, a sani no e wroko so. Yu sabi toch. Omeni kondre o suku fu gebruik Sranan directly of indirectly. Yu sabi toch, solanga omeni wan kondre gebruik unu, a tra kondre san abi feyanti nanga a kondre dati o si unu leki feyanti tu. En unu na wan pikin kondre san no abi no wan makti fu unsrefi. Dus den man o saksi unu bun snel. Den man o misbruik unu bun snel. Yu sabi toch, dus den Sranan pipel dya, un kan bigin stel op. Want un o firi en. Un o firi en. Yu sabi toch. Ma disi e sori kba. Disi e sori kba. Fu taki efu a moro wan seti wan sani poti kba, fu taki a sani musu psa. No wan sma no e kon stop a sani dati yere. Winsi ala den president fu a kon fu a heri grontapu kon na makandra, den man naki den ede poti na makandra fu taki, ei, we gaan het oplossen vandaag. No wan sma no e kmoto uit a congreshal disi. Solanga a probleem no los op. 3 yari den man tan ini a congreshal. Te den man kmoto, kan den man seti, neks no e los op. Omdat a moro hei wan srefi seti a sani disi poti. A moro hei wan srefi sori kba fu taki, ei, mi o du disi. En no wan president tapu a grontapu kon taki fu taki, ya, ma pipel o dede nanga disi nanga dati, en un o lasi resources nanga a sani dati, no moro wan e bemui nanga a pisi tori dati. Yu sabi toch, na moro wan meki en, en na moro wan teki en. So a sani e go, san a meki na dati a e teki baka. Yu sabi toch, no wan pipel man kon puru sani uit a anu fu a moro hei wan. Maar Mi nen Ambalsari kba, yu sabi toch, mi taki taki furu. Wi o go ini den scriptures, dan wi o meki den scripture taki moro fara. A eerste scripture ini a buku fu Acts. Oshi. Eerste scripture mus de in Acts chapter 5, vers 34 tot 39. Kon highlight en go now. This is the book of Acts chapter 5, verse 34. Then stood up there in the council. Yu si toch, a disi e go feitelijk abra wan pisten, yu sabi toch. Pe a tu man ben kon profesai. Yu sabi toch, den apostel. Efu mi abi en bun, den man ben profesai. Èn dan wantu man ben kon fanowdu, yu no mu du sani nanga den man. Yu sabi toch. Maar, kon leisi en go now, kon leisi en go now. The book of Acts chapter 5, verse 34. Then stood up there up one in the council, a Pharisee named Gamaliel, a doctor of the law. A man sa, wan edeman fu a law, a man sa sabi a law van achter naar voren, van boven naar onder, a man sabi ala den wetten. Had in reputation among all the people, and commanded to put the apostle forth a little space, and said unto them, Ye men of Israel, take heed to yourself what ye intend to do as touching these men. For before these days rose up Theudas, boasting himself to be somebody, to whom a number of men, about 400, joined themselves, who was slain, and all, as many as obeyed him, were scattered and brought to naught. After this man rose up Judas of Galilee in the days of the taxing, and drew away much people after him. He also perished, and all, even as many obeyed him, were dispersed. And now I say unto you, refrain from these men, and let them alone. For if this counsel or this work be of men, it will come to naught. But if it be of Yahweh, ye cannot overthrow it, lest haply ye be found even to fight against God. Yu si toch. Disi e go abra wan pisten, yu sabi toch, pe den man ben du wantu sani nanga den apostel, den man ben persecute den man, yu sabi toch, wroko tapu den man skin. Ma dan wan Farisi opo, wan edeman fu a law, wan man sa sabi ala den wetten bun, yu sabi toch, wan man sa de ini a sistema omeni langa kba, yu sabi toch, wan elder, yu sabi, wan man sa de ini a, wan man sa de fu wan bepaalde leeftijd, waardoor a man abi wan bepaalde ervaring, yu sabi toch. A man si ten psa, a man si san taki fa den ten e kon, yu sabi toch. A man drai luku a libi. Kon taki so, a man drai luku a libi bun, yu sabi toch. Èn a man ben kon taki, man taki luku no. Fosi den man disi kon, fosi den apostel kon, tra man ben de, wan man ben de, yu sabi toch. Wan man ben kon meki leki a man na wan sma, yu sabi toch. Leki ini model a man ben abi wan kopopi. Ini model, yu sabi toch. Omeni ben fo barkiman teki wakabakaman, yu sabi toch, wakabakaman dati, yu sabi toch. Èn a sani kon so fara tak' a man kon dede. Èn ala den man san ben teki wakabakaman kon dede of den man panya, yu sabi toch. Baka dati Judas srefi kon fu Galilee. Wan man san ben de ini a belasting sistema, yu sabi toch. Kari omeni man kon wakabakaman dati srefi tu. Èn den man dati srefi kon dede. Den man san no kisi fu a dede, den man dati panya, yu sabi toch. Èn a man sori fu en taki luku no. Efu den man disi toch, den apostel disi toch. Efu den sani san den man disi e du toch, na fu den man srefi toch. A sani o kon tot een stop. A sani no vervul. Efu a sani disi na fu den man srefi, na fu den man eigi ferstan toch. A sani o kon tot een stop. Yu sabi toch, a sani no man go doro, yu sabi toch. Leki fa mi gi den voorbeeld fu den tu tra man. A man taki, na sem model, a sani o kon tot een stop toch, want a sani na fu libisma. Maar efu na fu Gado, yu no man stop en. Èn efu yu wani stop en, dan feitelijk, leki fa wi leisi ini a laatste, ya, ini a laatste sani. Vers 39. But if it be of God, ye cannot overthrow it, lest haply ye be found even to fight against God. Yu sabi toch, efu na fu Gado, yu no man stop en. Yu sabi toch, leki fa den sani san e psa tapu a grontapu nownow. Luku omeni langa den profeet e preach a tori disi kba. Luku omeni langa den man e taki abra a tori disi kba, fa taki woro o kon. Yu sabi toch, wi o bigi, woro o feti. Yu sabi, omeni sma o dede. Èn omeni sma na leki den sma san ben du sani nanga den apostel, so den sma ben denki fa taki luku no. Kon fuga sma nanga den sani san wi e taki drape, yere. No kon weri sma ede nanga den sani san wi e taki drape. Yu sabi toch, yu sabi, unu focus den man, unu focus den man. Want efu na fu libisma toch, leki fa den sma e denki fa taki a sani disi na fu unu, na gewoon wan dei un opo, un go krabtapu strati, un kon suku fu kon populair. Als dat is het niet. Yu sabi toch, efu a ben de fu misrefi, a noiti mi ben de ini a trubu disi. Yu sabi toch, na heti no olo tra rommel mi ben focus. Yu sabi toch, nanga tra nanga moni wan druk mi poti ini a trubu disi. Yu sabi toch. Nownow de mi kon si a waarde fu en. Ma efu mi ben de ini a carnal mindset fu mi ede fosi mi go ini a trubu disi, dan yu kon taigi mi fu taki ya, ala satan no knapu ini faya so. Yu sabi toch, preach uit a Bijbel, taki wan lo sortu sani. Kande mi ben feti nanga yu drape, kande mi ben klapu. Fa yu o kon taigi mi fu taki mi sabi san nanga yu. So yu si kba fu taki efu a sani ben de fu libisma toch, noiti a ben o wroko, want yu no ben man pai mi fu du a kaka sani dati srefsrefi. Yu sabi toch, fu sma kon look down on mi. Gewoon sma e kon disrespect mi, famiri e drai baka gi mi, e si mi wan fasi. Fa yu o kon taigi mi so wan sani, mi e fasi nanga yu drape, yongu, suma na yu? Ma disi e sori kba fu taki a sani disi a no fu libisma. A sani disi a no fu libisma, a sani disi a no fu libisma. Of omeni fu den brada, omeni fu den brada fu di sabi. Efu den man ben de ini carnal mindset, ete e kon taigi den man so wan sani. Yu nanga den man e lolo tapu a grontapu, yongu. Fa yu o kon taigi a man so wan sani? San na blatant disrespect, na lasi mi lasi tifi. Ma ya, disi e sori fu taki na a moro hei wan seti a sani poti so. Yu sabi toch, na a moro hei wan seti a sani poti so. Èn nanga tranga a moro hei wan druk unu poti ini a trubu. Yu sabi toch, nanga tranga, a sani a no doro unu wani. Yu sabi toch, a sani a no doro unu wani. A moro hei wan druk poti ini a trubu, dan baka a moro hei puru a pressure. Dan a moro hei luku san wi o du. Èn efu a spirit e tan nanga yu, yu bigin kisi feit, yu srefi o suku fu wroko fu hori en, want yu o si a waarde fu en. Yu o kon si fu taki no, na dya mi de, na dya mi de. Kingdom e wakti mi. O si rulership nanga authority de na tra sei fu a sani disi. Èn na dati mi wani. Yu sabi toch, dati ala den brada fu mi wani. Dati ala den prophet wani, yu sabi toch. Dati ala man wani. O si rulership. Te yu taki wan sani, no wan sma no man taki niks moro. Vooral den heidenen ini den, dati na wan strepi direct. Ala man na ondro wan strepi. Yu sabi toch, efu yu taki ya, wan heiden taki nee, a heiden dati ede e lolo. Yu sabi toch, maar a punt na, efu a moro hei abi seti wan sani poti toch. Leki fa mi leisi ini den tekst disi, yu sabi toch. Fa mi kon verkole san wortu, yo. A ini a chapter disi. Leki fa mi leisi ini a chapter disi. Efu a sani ben de fu libisma toch, a sani ben kon tot een stop. A sani ben kon tot een eind. Leki fa a vers e taki. Want yu si fu taki a man na orsi, a man drai luku a tori bun. A man na orsi, a man drai luku a libi bun. Fu taki boi, efu mi kan heug mi bun, tu man ben de, tu man san ben de fosi den man disi, san ben suku fu seti so wan sistema, e teki man e waka baka den man. Wan lo man bigin waka baka den man. A son ben abi fo barki, ma a tra ben abi dri barki of so furu ban. Yu sabi toch. Èn a sani kon tot een eind. Dus so yu si fu taki a man drai luku a libi bun, fu taki a sani disi ben psa kba, yo. Dus efu den man disi e kon fu taki ini model den man kon nanga den eigi denki, dan den man suku fu kon hari man fu waka nanga den, baka den man. A sani disi o kon tot een stop. Ma efu na fu a moro hei wan, yu no man stop en. Yu no man stop en. Leki fa wari e wari nownow de, na fu a moro hei wan. Èn libisma no man stop en. Den man no man stop. Winsi fa den man wani, winsi fa den man wani krei walo walo a ini watra, den man no man stop en. Yu sabi toch. Ma wi go ini ete wan scripture. Dati de ini Mateus chapter 24, vers 6. Book of Matthew chapter 24, vers 6. Dan o sori dya fu taki den sani, a sani san mi leisi net toch. Efu a sani disi na fu a moro hei wan toch. Kon un luku efu na fu a moro hei wan, kon un luku. Want solanga wi e go abra woro, a scripture disi mus hari kon doro. Want disi e sori kba fu taki den sani disi bo psa toch. Ma kon mi leisi gi unu. This book of Matthew chapter 24, verse 6. And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Yu si toch, a e sori kba fu taki wi o yere abra woro nanga taki fu woro. Ma un no frede. Want ala den sani disi musu psa, ma a einde no doro ete. Dati wani taki ala den woro disi mus fu woro. Ma un no fergiti taki a microchip no doro ete. A ten fu a bigi beproeving. Te a microchip doro, dan pas yu kan taki fu taki ya, disi na a orsi, yu sabi toch. Nownow de na feitelijk na luku, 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 dus yu mus luku. Yu sabi toch. Te den man a microchip kon, atoombom bigin fri. Na wakti, wakti fu go, yu na luku, dus yu mus bigin luku. Yu sabi toch. Ma a wortu san e wori. Un no sabi o langa a wortu disi o fiti. Wan derde wereldoorlog kan hori 5 yari langa. Ini ala den 5 yari langa disi, a kan de so fan taki na gewoon wi e heri grontapu o suffer, kon mi taki so, a heri grontapu o suffer. Want no wan sma no abi en bun ini wan ten fu war. Gudu sma no pina sma. No wan sma no abi en bun. Ala sma e frede fu den libi. Want yu no sabi fa a volgende bom kan fadon. Yu sabi toch. Leki fa den sma san ben wroko na airport drape ini Yemen. Den sma no ben sabi taki den man bo dede tide. Den man no ben sabi. Ma ala den man na opslag dood direct di den bom fadon. Opslag dood. Èn omeni guduman ben dape tu. Omeni guduman san e reizen, san e teki den moni vandaan. Nee, kownu van a dingen tussen Israël en Iran. Dus ik ga weggaan. Ik ga naar Europa, dit, dat. Yu sabi toch. Den na airport drape. Flight attendant e check den man ticket. A heri plane sutu panya kon tatu. Ala den man dede. Ala den man dede toch. So yu e sori kba fan taki fa a sani disi na fa a moro hei wan. A sani disi na fa a moro hei wan. Èn winsi yu no a gudu wan, winsi yu no a pinaman, yu o suffer ini a ten fu war. Yu sabi toch. Den enige sma san o get protection na den tru tru bribiwan fu Yahawah Bahasham Yahawashi. Mi o go ini ete wan scripture. Dati de ini Amos chapter 3 vers 6. So go fu Amos chapter 3 vers 6. Shall a trumpet be blown in the city, and the people be not afraid? Shall there be evil in a city, and the Lord hath not done it? Yu e si toch. Yu e si toch, disi e sori kba fan taki efu evil sa ini wan city toch. Leki fa evil sa na airport drape ini Yemen. Omeni sma dede. Luku fa evil psa drape. Den sma no ben frede. Den sma san ben tan ini a birti. Den sma no ben frede. Efu yu ben tan ini a birti dape, efu kon mi taki yu, want un leki bribiwan, fa un de ini a flesh, un o firi wel, maar a doel na a no frede den sortu sani disi. Maar efu mi taki, efu yu ben tan drape ini a birti dape, let's say a airport, gewoon yu e sribi of yu de na oso, yu e luku yu bal. Bigi bom, bigi fadon bos, ala den plane drape, panya heri airport. Yu san de, let's say, san e tan ini wan oso, let's say a airport, yu no bo frede fan taki, ei, den man seni 20 fighter jet kon, den man sutu bijna 50 bom. Ei boi, san. Kande mi o panya mi dya tu boi, kande mi o panya heri birti dya, yongu. Want den ini a pisten di den man ben bombarderi a airport, den sma no ben sabi efu na dape leti drape o stop. Den sma no ben sabi. Dan pas di den fighter jet fri gwe, den man denki, o, dus na airport den man ben panya. Dape den man ben sabi. Ma efu a pisten san a bombarderi ben bombarderi, den man ben denki fa dati na heri foto den man o vernietig. Ma den man drai gwe baka, den man si fa dati ini na airport. Yu e si toch. Yu e si toch, na so a firi o kon kba. Na so a firi o kon. Dati meki a skrifi, shall a trumpet be blown in the city and the people be not afraid. Dati meki leki fa un de e blow da trumpet now, un e bari den sma. Den sma mus frede. Èn now omeni sma e bigin frede kba, want den si fa dati den sani san un e taki, den sani tru. Den sani tru, omeni sma e bigin frede kba. Yu sabi toch. Shall there be evil in the city and the Lord hath not done it? Na a moro hei wan e tyari a evil disi kon. Yu sabi, na a moro e seni a evil disi kon. Yu sabi toch. Ma un o go ini ete wan scripture. Dati ini Isaiah chapter 45, vers 7. The book of Isaiah chapter 45, verse 7. I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Mi o leisi na NLT. The book of Isaiah chapter 45, verse 7 in the NLT. I create the light and make darkness. I send good times and bad times. I, the Lord, am the one who does these things. Suma seni a bad time kon drape ini Yemen? I, the Lord, am the one who does these things. Suma inspireer India fu strike go ini Pakistan? I, the Lord, am the one who does these things. Un no plei nanga moro hei wan. Na moro hei wan e seti ala den sani san yu e si tapu a grontapu disi. Na moro hei wan e seti ala den bruya. Na a moro hei wan e send good times and bad times. Mi wani gi ala prijs nanga grani baka na moro hei wan san un e kari Gado. Ma a werkelijke nen fu Gado na Yahweh. Ini a nen fu en boi san un e kari Yesus Kristus. Ma a werkelijke nen fu a boi fu Gado na Yahawashi. I want to give all praises and honors to Yahweh Bahasham Yahawashi Bahasham Racha Shalom. Shalom.